Assalamualaikum guys, kembali lagi di Jelvano Channel. Jadi kali ini saya mau mukbang nasi goreng jumbo guys, sama lalapan mentah. Dan di sini ada bakwan dan otak-otak asam manis. Oke guys, sebelumnya saya ingin mengucapkan kepada para subscriber saya yang telah mendukung channel ini. Yang belum bergabung di channel ini, mohon dukungannya dengan cara mensubscribe channel ini. Dan jangan lupa juga guys, ditekan tombol loncengnya agar kalian tidak tertinggal dari video-video terbaru Jelvano Channel. Oke guys, sebelum makan, kita berdoa dulu. Berdoa dimulai. Sebelum makan kita minum dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Oke guys, nggak pakai lama, nggak pakai ribet, langsung santap guys. Saya mau cobain nasi gorengnya dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget guys nasi gorengnya. Ini otak-otak asam manis. Bawang. Oke guys, kebetulan nasi goreng jumbonya sudah habis, lalapan mentahnya sudah habis, bakwannya sudah habis, cuman tersisa otak-otaknya guys. Karena sayanya sudah kenyang banget guys. Jadi video kali ini saya akhiri dulu. Semoga dengan video kali ini bisa menghibur kalian semua. Jika kalian suka dengan video kali ini, jangan lupa di subscribe, like, comment, and share ke sosial media kalian. Sampai ketemu besok lagi guys.